welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal buat haul dari Kawaii Squishy. Tapi ada yang plastiknya udah kebuka atau udah robek. Ini aku beli yang di Tanjung. Ini ada warna kelas BBM dan WhatsApp. Kalau kalian ingin tahu apa aja yang aku beli, let's get started. So yang pertama aku bakal ini namanya, kalau aku nggak salah, Capybara. Itu agak seru ya. Ini ada dan aku nggak bakalan pakai giginya, tapi versi Squishy.ing. Ini ada license-nya. Mana ya? Tapi nggak kelihatan ya. Ada kok, ada license. Kawaii Squishy.ing. Yang warna hijau. So next. Dan ada sabun strap. Apanya? So next. Ini packagingnya udah robek. Ini namanya Kawaii Squishy.ing. Yang rainbow kayak ini, kayak apa? Cuti kreatif rainbow yang ini ada teksnya. So next ada tulis. Yang terakhir aku dibeliin airing coklat. Itu juga airing berat. Aku nggak tahu airing coklat atau airing berat. Apa ada suara motor gitu? Itu motor kakak. Aku cuma beli 3, banyak banget. 3, 4, 5 squishy. Dan samanya ini kan ayah aku kan ke Jakarta, terus